warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Jumpa lagi dengan channel Jahit Kumai. Hari ini saya mancing ikan nila lagi nih, pakai lumut hijau andalan. Biasa tempat spot andalan. Kalau sudah ketemu spot ini rasanya nggak mau pulang nih. Yuk kita langsung saja, Mas Bro. Gas. Semoga dapat babon hari ini. Langsung ditarik, bro. Ajar, Mas Bro. Ya, tenggelamkan. Tenggelam berarti babon, Mas Bro. Nah, ditarik terus, Mas Bro. Tapi belum dikunyah ini. Belum ditelan. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Sabar sampai tenggelam. Habis, Mas Bro. Kita pasang besar-besar biar babonnya yang makan. Tarik lagi, Mas Bro. Yuk.
Sarka, Lucky, pemanis. Pas bro. Lagi. Kayak apa? Belum kena bro. Baru ditaruh langsung batok bro. Lepas bro.
asal taruh langsung aduh lepas bro. Sudah dibawa tenggelam padahal tadi. Sudah dibawa tenggelam tapi lepas. Lepas terus bro. Lampung sudah sampai tenggelam. Coba kita nampak, kita lihat pelampungnya ya. Sebesar apa ikan ini? Lepas bro. Sabar. Mungkin nanti ada babonnya di situ yang bermain-main. Perhatikan bro. Oh, babon mang. Saya belum strike bro. Astaga, lepas terus bro, belum rezeki. Yo, gas, cepat gas. Tarik lagi bro. Lampung lepas bro. Kecil banget kayaknya ikannya, nggak mau kena. Set. Umpan sudah tenggelam bro. Masih saja lepas. Bismillah. Ayo babon. Langsung hajar. Langsung babon. Lihat pelampungnya bro. Sabar. Waduh, lepas terus bro. Nice. Tarik langsung bro. Nah, tenggelamkan lagi. Astaga, lepas terus.
sama aja. Rame sih tapi belum strike. Bagaimana ini bro, kurang doanya kah? Ayo babon. Pas terus bro. Apa nih makan nih? Lepas bro. Gak mau ditelan bro. Lampung udah tenggelam. Tidak mengenakan ini ternyata petawonnya. Situ. Pindah mang. Kemarin di sini. Sini kada mau kena. Lampung dihajar terus. Bro. Ini pang dari tadi bro. Ini bro. Ternyata ini dari tadi. Oke. Dapat bro. Masih bocil bro. Ternyata masih bocil. Si bocil bro. Kita lanjut. Semoga ada babonnya. Bismillah. Langsung dihajar bro. Waduh, lepas bro. Baru ditaruh langsung dihajar. Apa enggak mantap? Nih tak kasih. Langsung hajar. Lumayan nih bro. Lumayan bujang nih bro. Sedang bro. Lumayan nih. Lumayan bro. Ukuran sedang. Bismillah. Hajar lagi mas bro. Langsung. Iya.
Bismillah. Langsung bro, langsung bro. Nah. Woi, woi, ukuran Lucky. Jajar bro. Ayo babon, mana babon? Pantesan tak bersuara. Umpan dia habis. Halus nih lumutnya. Mantul. Ajar lagi mas bro. Perhatikan tuh, perhatikan pelampung itu. Perhatikan mas bro. Sampai tenggelam. Ayo, tenggelam kan. Waduh, lepas bro. Sudah dibawa tenggelam tapi masih lepas bro. Kita kumpulkan di sini dulu. Bar langsung mas bro, jangan pakai lama. Lihat pelampungnya, cek pelampungnya mas bro. Langsung ditarik mas bro, langsung dihajar. Nah, yuk tenggelamkan, tarik, yuk tarik lagi. Nampaknya habis bro. Sudah tebak kalau sudah nggak ada suara. Ayo kita cari babon. Langsung dihajar. Lihat pelampung mas bro. Yo, hajar saja sposnya sampai babonnya datang. Yo, lepas bro. Seru sekali mancingnya. Pelampung dihajar terus. Tuh. Ayo, mana babonnya? Ini bukan babon yang makan nih. Kecil. Kita kasih yang kecil. Ya langsung hajar. Sup langsung. Gak kena bro.
Langsung diajar bro pelampungnya. Pas bro. Jangan jauh-jauh, sini aja biar nampak pelampungnya. Tetap dikejar kok, nggak ya toh, ya toh. Mas bro, lepas bro. Tuh, langsung diajar. Ayo, tenggelamkan. Kecil lagi kayaknya. Biar angkat tuh yang kecil-kecil. Tengah-tengahnya. Pas bos. Langsung diajar pelampung. Tarik, tenggelamkan. Pas bro.